Шупашкарта депутатсемпе влаҫ ҫыннисем, общественность представителӗсем паян парламент итлевне пуҫтарӑнса республика бюджечӗн тупӑшне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен бюджетне тупӑшсем енӗпе кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туллин пурнӑҫланӑ. 5 миллиард тенкӗ яхӑнах. Ку вӑл ҫулталӑк планӗн 14% ҫуррийӗ. Иртнӗ ҫулта республика ӳсӗмлӗн ӗҫленӗ. Ҫакна ял хуҫалӑхӗнче производствӑри хута кайнӑ ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем аванах ҫирӗплетеҫҫӗ. Хамӑр ӗҫлесе илме пултарнӑ тупӑшран пирӗн пурнӑҫ нумай килет-ҫке-ха. Пӗрлехи республика бюджетне пӗлтӗр эпир 7% ытларах тупӑш нумайрах туса илтӗмӗр. Тӗрӗс республика бюджетне илсе каласан, ну 9% ытларах хӑпартрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ ҫак туса ҫӗнӗ ытларах пуҫтарса илнӗ укҫа-тенкӗне вӑл республика шайӗпе илсе каласан 2 миллиард 900 миллион ытларах. Ҫак укҫасене ӗнтӗ инвестици проекчӗсене тӑвас тесе туса ирттересси пирки усӑ курнӑ. Приволжский федеральный округ регионӗсемпе танлаштарсан эпир самаях пысӑк вырӑнта, тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Пирӗн ҫак процент тӑвасси пирки Раҫҫей шайӗнчен те пысӑкрах, ҫак федераллӑ округсемпе пӗрлӗхне илсе кӑтартсан унтан та пысӑкрах. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика.